Ibhunga loonoteksi eNtshona Koloni Santakho lithi alinanto kwenza nezixholo-xholo ezoyanyaniswa nentshukumo yoonoteksi yokungabalayisha abakhweli ukuqala ngoLwesine. That was not a coalition dialogue. That is a strategy to try and save a dying ANC. I-PAC ichaze ingxoxo yesizwe ngorhulumente obambiswana njengobuvuvu obunjongo ekukusindisa i-ANC. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis uthi iqela lakhe lakunqandwa sisibhakabhaka phambi komdlalo neNetherlands kwindebe yehlabathi yabasetyhini. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga uthi ulindele ukuba ziqalise ukusebenza iteksi eNtshona Koloni ngomso. Umphathiswa uthi uthethile nebhunga loonoteksi Santakho ngemingeni ushishino lweteksi olujongene nayo eNtshona Koloni. ISantakho eNtshona Koloni ithi ingxoxo norhulumente ziqhubede kwasebusuku phezolo kuzanywa isombululo kwinyathelo labo lokukhalala umsebenzi. Unkosikazi Chikunga udize inkcukacha kwiimeko ezikhokelele ekubeni aboshishino lweteksi bagxaleshana ngezikhondo zamehlo norhulumente waseNtshona Koloni. Drop off an old lady. Your taxi will then be impounded. So the chances of a taxi being impounded in the Western Cape are plus minus 90%. ISantakho ichikilele iqonga elibizwa minibus taxi task team elisekwe ngenjongo zokusombulula ingxaki ezombethe olushishino. Ukukulandela kumiliselwa kwemithetho kamasipala sisixeko saseKapa nabathonoteksi ijoliswe ekubenzeni izigculelo. Ukuthinjwa kweteksi ngokophula imithetho engenabuzaza okanye ngenxa yamakhwini abayenziwa ngumqhubi kuchazwa njengonobangela welinyathelo lokunyevulela umsebenzi. Emalanga ngoLwesine abakhweli bashiyeke bembhanguza emva kokuba beteksi bekhalele ukulayisha kwabonakala umbono wabakhweli kwizikhululo zokukhwela ibhasi ngethuba bezama ukubuyela ekhaya. Phezolo bekubanjwe ingxoxo ngaphaya kwerhala abandakanyekayo. Namhlanje iSantakho ikhwebe intlanganiso. We have some submissions that we have submitted to the government as demands, so we're expecting the government to respond back to us later today. Ingxoxo ezikhawulezileyo zijolise ekupheliseni elinyathelo leteksi ngokukhawuleza. We have been engaging with Santakho and all stakeholders until late last night in trying to find an urgent resolution to this taxi strike. We want vehicles and communities to move around freely again, and also for essential services such as medication to get into communities freely and urgently. Kudule ingxelo zezixholo-xholo susela ukuqala kwelinyathelo ngejikalangiya ngoLwesine. Santakho distances themselves from the violence that is taking place on the street. Remember, we are not on strike, but we are in stay away. And when we are stay away, it means that we are parking our vans at our taxi ranks, at our homes or houses, and we are sitting at our houses. ISantakho eNtshona Koloni ivote ngelokuba azizuhamba iteksi isithuba seentsuku ezintandathu ngelithi zingabuyela emgaqweni kuLwesine weveki ezayo. Kusenjalo abaqhubi beteksi eGeorge bathi balixhasa ngokupheleleyo ugwayimbo lombutho weteksi Santakho. Amakhulukhulu abakhweli bashiyeke besokola izithuthi kummandla wonke weGarden Route. Idolophu yaseMossel Bay kuphela ekuvakala ukuba ayilungenelanga olugwayimbo kule nqila. Kwiidolophu ezifana naseGeorge ifuthe liyavakala. Then ke thina ke siphakela ema-wilderness kunzima nyani. Yabona abantu abanganani abayokhayo apha sichaphazele kakhulu sesiwam, but ke kuzawuba right. Sidewalk siya nga-eparkdin Pakasdorp whatever lapha ke-bridge. If I can say the government, they must sit down and the taxi driver to solve this solution, please. Imibutho yeteksi ithi ayibuyi ngamva de kuqwalaselwe izikhalazo zabo. Udriver if uyachaya itaxini funeka iphawundwe itaxi, if udriver uveza ingalo itaxini funeka iphawundwe. Izinto ezo sibona izinto ezizosihlukumeza kakhulu kangokuba ziyasibhangisa kaloku, because kaloku itaxi ayenzanga nto.
akumelanga ndicinga mna futhi kubekho itikiti xa kumele bakuthathwe itaxi. Olugwayimbo alunazixholo-xholo kule nqila nangona bezikhona iziganeko zokhutshwa kwabantu ngetshova kwezinye izithuthi. Umbutho Uncedo uthembise ngokwenza uphando ngelithi oku akuhambelani nogwayimbo lwabo. Kubonakala ngathi kusezawukhala ibhungane kwiirenki zeliphondo nanjengoko urhulumente necandelo leeteksi bengekafumani isisombululo. Oku kuchaza ukuba abakhweli basezawuthi gqolo nokubetha ngezikatshiwo. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wabasi eGeorge. Iqela le-DA liziphikile izityholo zokuba ngahle ingene kubambiswano kunye ne-ANC. Amaqela amancinci kwingxoxo emalunga norhulumente bobambiswano atyhola i-ANC ne-DA ngokuza nesiphakamiso sokuba kubekho inani eliqingqiweyo elidingekayo ukuze iqela ngalinye libe nesihlalo ngeenjongo zokuba la maqela amabini abe kubambiswano. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uthi le ngxoxo ibingekho malunga namaqela ezopolitiko kuphela, ibiqwalasela neminye imiba edlumzi kweli lizwe. Mashatile ukuthethe oku kwintetho yakhe yokuvala le ngxoxo intsuku 2 ebibanjelwe kwiYunivesithi yaseKapa nephele namhlanje. I-DA iziphikile izityholo zamaqela amancinci zokuba kukho isivumelwano sokusebenzisana phakathi kwe-ANC ne-DA. La maqela amancinci atyhola le mibutho mikhulu mibini ngokulala ngengubenye. La maqela athi i-ANC ne-DA zizama ukuza namaqhinga okuwavalela ngaphandle korhulumente bobambiswano. Ukanti inkokheli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen ithi eli qela alisoze libe kurhulumente wobambiswano kunye ne-ANC. Absolute nonsense. We must stop trying to create this arranged marriage and selling my party off through some, reluctant bride program to the ANC. We're not interested. Some of those smaller parties should maybe reconsider their options. It's not too late to come on board now and join the Moonshot Pact. Usekela Mongameli welu uMnumzana Paul Mashatile uwaqinisekisile la maqela amancinci ukuba awasetyenzisela ukuphumeza isivumelwano sentsebenziswano phakathi kwe-ANC ne-DA. OkaMashatile uthi ibe impumelelo le ngxoxo kwaye khange kubekho krutha-kruthano ngaphandle nje kokwayo lwe-EFF nokuphuma kweqela le-ATM kule ngxoxo. I think more importantly, we did not shout at one another. We made our inputs, we listened, we engaged, and we've agreed that this issue about coalition, it's something that is with us. Kungoku nje iqize beliququzelela le ngxoxo liza kuqukumbela isivumelwano malunga norhulumente bobambiswano kodwa amaqela amancinci awonelisekanga konke sisiphakamiso sokubakho kwenani eliqingqiweyo elidingekayo ukuze iqela ngalinye libe nesihlalo. Ukanti PAC ikhabile ingxoxo jikelele yobambiswano lorhulumente isithi bubuvuvu nje obulilinge lokuhlangula i-ANC efayo kunyulo lwango-2024. Le ngxoxo ibibanjwe izolo nanamhlanje eNtshona Koloni nalapho bekuhlangene amaqela ahlukeneyo imibutho norhulumente phantsi komxholothi ukusebenzisana ukwakha amaziko aluqilima ukukhonza abantu. Inkokheli ye-PAC uMzwanele Nyonso uthi lo mbutho uyala ukuba inxalenye yengxoxo ayichaza njengelinge lokusindisa i-ANC edodobalayo. But it's a coalition dialogue. What nonsense is that? That was not a coalition dialogue. That is a strategy to try and save a dying ANC. We cannot form part of that nonsense. Kule ngxoxo kuphakanyiswe izindululo eziliqela ezibandakanya ukumiselwa kwenani eliqingqiweyo elidingekayo ukufumana isihlalo kurhulumente wobambiswano kwashiya amaqela amancinane egquma ngomsindo. Inkokheli ye-ATM uVuyo Zungula uyinyevulele le ngxoxo wayishiya phakathi exhasa elinyathelo kaNyonso uhlabe umbuzo wokuba kutheni olubambiswano lorhulumente luxoxwa ngoku. All these years, 29 years, ANC has always been happy to govern alone. Why now was less than 50%, but we must discuss coalitions? That's nonsense. They must go.
uNyonzo ebethetha nabathunywa kwinkomfa ye-PAC ebanjelwe eGauteng phambi konyulo lonyaka ozayo nalapho eliqela linethemba lokushiya umzila. Le nkokheli ikhumbuze abathunywa ukuba ixesha lokudlala liphelile yaye abaphuma emgceni baza kujongana neziqhamo zoko. If you are not towing the line of the PAC and the discipline of the PAC, we are going to recall you, Councillor. Eliqela lilindeleke ukuba libambe ingqungquthela yonyaka yomgaqo-nkqubo ebudeni bale nyanga. Ndabeni abahlali basempindweni ngaphandle kwaseNgcobo bathi umasipala waseChris Hani oko wayesilela ukunikeza amanzi acocekileyo kusukela ngo-2018 kule ngingqi. Bona masiqale evenkileni. Samkele kwakhona kwiindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kunqaku lokuqala sithe. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga uthi ulindele ukuba ziqalise ukusebenza iteksi eNtshona Koloni ngomso. Umphathiswa uthi uthethile nebhunga loonoteksi iSantaco ngemingeni ushishino lweteksi olujongene nayo eNtshona Koloni. iSantaco eNtshona Koloni ithi ingxoxo norhulumente ziqhube de kwasebusuku phezolo kuzanywa isisombululo kwinyathelo labo lokukhalala umsebenzi. Abahlali basempindweni ngaphandle kwaseNgcobo eMpuma Koloni bathi umasipala waseChris Hani oko wayesilela ukunikeza amanzi acocekileyo aselekayo ukusukela ngo-2018. Iingingqi ezingaphaya kwezintlanu ngoku zikha amanzi wazo kumlambo okufuphi iMbashe. Emva kwemini abantwana babuya ezikolweni bayokha amanzi. Impahla ihlanjwa apha namanzi okusela akwakhiwa kwalapha. Yiminyaka uluntu lwale ngingqi lusikha amanzi kumfula waseMbashe. Afakelwa itepu emva koko zange aphuma ayinoba aphuma amanzi ngalanyaka afakelwa ngazo kodwa nawo lanyaka zange uphele sifakelwe ezatepu. Waphinda kwanyanzeleka kuba masibuye sizolanduka apha sizophinda sizokha amanzi apha. Siyasela apha. Sihlamba newashingi kulamanzi sisela kuwo. Neenkomo ziyasela apha kulamanzi, sityala amanzi aselwa zinkomo. Ukhuseleko lwabantwana likwayinkxalabo. Sokha amanzi siba nexhala kakunethileyo ngoba kuyanetha umlambo ugcwale soyika nale ndlela itha ngoba abantwana bethu bayatshayiswa bayatshona nabayamlanje. Amanzi siye sihambe abantwana bayosikhelela nathi singcambaze siyoyakha emlanjeni baze nawe ezindlini enjalo. Siwatye enjalo ngoba sinayo indlela okwenza. Umasipala wesithili Chris Hani uthi uceba ukulungisa iziseko zamanzi. Iingxaki zamanzi empindweni zibangelwa kukonakaliswa ngenjongo kwengqalasizinda yeziseko zamanzi, nto leyo ithe gqolo ukwenzeka kula area. Sathi ke safumanisa singumasipala wesithili ukuba ii-valves ezi ziyonakaliswa kwanee-valve chambers, nto leyo ethi idale uphazamiseko kwinkqubo yokusiwa kwamanzi eluntwini. Abahlali bamemelela kurhulumente akhangele isisombululo esisiso kulomba. Ndingulwandile Mbulali, eNgcobo. Kuvele ingxelo ezintsha zokuba umqhubi weBolt ukrwitshe wadlwengula ipasenjala engowasetyhini eRhawutini okuxhalabisa nangakumbi njengokuba ukhuseleko kwinkonzo ye-e-hailing lusoloko lusematheni kumaqonga ezonxibelelwano. Apha estudio sinayo uSandile Hlangano ingcaphephe kwezamaqonga onxibelelwano esiza kumngcambazisa ngalomba. Sandile, siyakwamkela. Abasebenzisi beBolt neUber bangazikhusela njani? Ibalekile kakhulu lento uyibuzayo, but kufuneka sikhumbule singababukeli ekhaya okokubana ukhuseleko ayonto ejongene nawe, into ejongene nabaqhubi beBolt ngokunjalo. So into ebalulekileyo funeka uyenze wena, funeka uyicinge okokubana ukhuseleko aliqali ngoske ukhwele iUber okanye e-hailing. Ukhuseleko luqala ngokuthi wena urequest le e-hailing. So into ebalulekileyo ukuthi ujonge ezinkcukacha uzibonayo kwi-application le yakho.
neenkcukacha ozawufika uzibone xa ufika emotweni. Ezi nkcukacha ke ziquka igama lalo driver wale e-hailing, i-license le yedisk yemoto uba yiyo nyani na, ne-registration number yakhe, ikhala okanye umbala wemoto, nokokuba yintoni igama lemoto. Xa ufika kuyo i-Uber ngaphakathi okanye ungekayikhweli, uyambuza udriver okokuba ngubani lo uzomthatha. Uzawumazi udriver umntu efaneleke ezomthatha, kodwa phambi kokuba mawuphume apha endlini funeka uqinisekise uba ukwendawo ekhuselekileyo. Phambi kokuba uphume yibone imisa i-e-hailing okanye i-Uber okanye i-Bolt before uphume uye uyoqabela kuyo. Ezi e-hailing ke ziye zafaka into kutshanje ekuthiwa yi-women okanye female only. So uba ungowasetyhini zama urequesta i-female only, zezi ziqhutywa ke ngabantu ababhinqileyo zona ezo. Uba ungumntu oyindoda ke awuvumelekanga uba mawuzikhwele zona ezo ziqhutywa ngabantu abangoomama. Ikakhulu lento uyithetha ngayo umsebenzi ofuneka ndiwenzile ndiwujongile mna. Ingaba xa ke ngoku ezisehlo senzekile iinkampani ezifana ne-Uber ne-Bolt ziye zaba naso istatement mhlawumbe eziphume nazo kwezi sehlo? Batshilo ke bathi bayathanda ungazayamanisi nezinto ezinjalo ngoba bathi uxanduva lolwakho wena mntu ukhwelayo. Kodwa ke bona izinto abazenzayo ukuqinisekisa ukhuseleko lwakho baye baintroduce into ekuthiwa share your app okanye share your ride okanye share your trip. Le share your trip ke wena wabelana ngelocation, indawo okuyo, ukwenzela okokubana umntu olilungu lefamily okanye lo mntu uncuma naye akwazi ukuyibona ukuthi ihamba ndawoni na le moto uhamba ngayo. Iyakunikeza ke ezo nkcukacha uba uphi ngoku, wenza ntoni, sowugqithikile okanye imoto isahamba. Okwesibini okokugqibela ke kubalulekile ukuthi ke xa uyirequesta i-Uber at least uyirequeste isiya kwindawo ozaziyo, uzibone uba uyaphi, ngoba at least uzawuzibona okokubana le ndawo adriver kuyo udriver okanye elicala abheka ngakulo ayilelo laziyo. Masibambe apha enkosi kakhulu Sandile. Umpheki oselula waseGqeberha eMpuma Koloni ozenzela udumo kumanqwanqwa ehlabathi nokudla amagxa nabapheki abaphuma izandla eMelika ubuyele kwiingcambu zakhe. Uncwasa ukuqeqesha abapheki abasebatsha kwesi sixeko. Umthobeli Ndaleni waqala ikhondo lakhe njengomncedisi wasekhitshini kwihotele kudidi oluphezulu eGqeberha. Ukholelwa ukuba kululutho kwabelana ngamava wakhe kubapheki abasebatsha kweli khondo. Wenza ukutya adume ngako. Emva kokuba ephekile uyibeka epleyitini. Into abalulekileyo kukuhombisa ukutya kakuhle. Emva koko naso ke isidlo sasemini. This food is very competitive, you know, and it's very compulsory to start networking, enjoying social media, you know, because you need to showcase your skills. Waqala usebenza njengomncedisi wasekhitshini kodwa wayazi ukuba ufuna ngaphezulu koko. Wathi wakufumana ithuba wazibonakalisa kwabanye abapheki okwamvulela amathuba kumazwe aphesheya. Nice about this industry is that it's ever changing, so there's always opportunity to move around even within one property, so there's always growth potential. Into ebalulekileyo ngoku kudlulisa ulwazi kubapheki abasakhulayo. Other different staff from different places, different provinces, because I haven't been around that much. Yes, definitely I see myself outside. I definitely see myself also bringing back what I learned from outside to our South Africans. Umthobeli uthi elona phupha lakhe lokuvula isikolo sokupheka apha nokwazi ukufundisa abantwana basezilokishini abangenamali yokufunda. Dingulerato ofekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Ivenkile encinci yokutya kwigaraji yaseChatsworth eThekwini ifumene iwonga leBunny Chow Kings of Durban. Ukhuphiswano lweyona Bunny Chow imnandi kwiphondo laKwaZulu-Natal luphunyelelwe iBP Express yaseChatsworth kukhuphiswano leCoca-Cola Bunny Chow Barometer Challenge. Lesi sitolo esincane senkabeni yaseChatsworth sesidume njengendawo yokuthola iBunny Chow econsisa amathe. iBunny Chow ukudla okudumile okuyintandokazi eThekwini okuyisinkwa esimhlophe esifakwe ukhari.
abantu baqhamuka ezindaweni ezahlukene zesifundazwe bezozizwela le bunny chow ehamba phambili eThekwini. Tastiest bunny that you can find. And it's not just about the bunny, it's about the experience. The people here are friendly and it's always nice to be here. So I'm very, very happy that they've won. We made a special trip here today to come taste the bunny. We are regulars at your BP and we will always enjoy the food. The food is too good. Owesifazane opheka ukhari omnandi ufaka kule bunny chow uthi wafunda kumkhulu wakhe ukupheka lo khari. Over the years we have perfected our recipe. We tried different spices and maybe that's the reason we have won. Umnikazi wesitolo uGregory Naidu uthi baqale ukungenela lo mqhudelwano ngo-2016. Uthi ukudla lo mhlanganiso sekusenze saduma kakhulu isitolo sakhe. We have people coming from right through the whole of Durban. As far as Bellito, we had customers coming from as far as Bellito, Pinetown, and it's through to Chatsworth. It's good for the area. People always think Chatsworth is just about crime and things that are not good. It's positive. We're bringing people in from outside Durban into Chatsworth, which is good, absolutely good, and it's good for the community of Chatsworth. Amakhasimende ayaqhubeka ngokuza ngobuningi bawo ukuze azozizwela le bunny chow ewashaye wonke eThekwini. Ngingonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kwezemidlalo nyana uDesiree Ellis uthi iqela lakhe laqondwa sisibhakabhaka phambi komdlalo neNetherlands kwitumente yendebe yehlabathi yamanina kwiFIFA. Umdlalo uqala ngentsimbi yesine kusasa ngomso kwibala eSydney. Ibanyana Banyana ikhe yazipha ithuba yayokunyathela kwibala eSydney Football Stadium phambi kwalo mdlalo omjikelo ompondo zihlanjiwe bamaqela ukugqibela ali-16 kwitumente. Umqeqeshi uDesiree Ellis uthi abadlali bakhe bachaza intambo balungele nawuphi na umngeni kumaDutch. Nobody gave us a chance, but this group of players, they've shown through all adversity, through all the challenges that they continuously rise and rise, and I foresee them rising again. Mathathu kumaqela amane amaqela ase-Afrika aphumeleleyo kwi-group stages. Kanti ke uJermaine Sopasinwe uchulumancile kukumela ilizwekazi iAfrika njengefolosi. I think it's great. I think you can see the growth in the African game. A lot of times we looked down upon, but I think Africa is standing up and showing that, we are growing, we are getting more competitive. Kusenjalo iNetherlands ithi ilindele ungquzulwano olutakisa inhlanzi noMzantsi Afrika. Umqeqeshi wayo Andries Jonker phakathi kwabadlali uhlonipha ifolosi yabanyana banyana uThembi Kgatlana. It's a big heart in the team, fighting spirit. Couple of really good players, able to defend very well, and a very quick striker. We are aware of her, so it's a dangerous opponent for us. Kuvukwa ngenjixukuxa ngomso ngokwamaxesha elelo Mzantsi Afrika. Umdlalo uqala ngentsimbi yesine. Iqela eliphumeleleyo kulo mdlalo libuyela eNew Zealand ukuyakuqubisana neSpain kwi-quarter finals. Kamnandi mawethu.